Mi vula ku munhu a nga endla timhaka ta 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 masangu ku fika laya ku va ku na ku handzuka? Leswi ni mi byeri mandza ni mi byerini na ku ku fika ku endliwa yini? Swi tlhela swa endleka ene swi le ku endlekeni. Ene fanela ku no lava njhani kumbe swo endleka hi mistake kumbe damani u va o rhavasa hi ku tiva ku ku na risimati no onha na swi tiva ku a hi nsimu ya mina. Swa endleka phela na sweswo. Phela kahle kahle like loko i ri n'wansati wa muti i ri ku joleni hani munhu la tlelaka na wena hambi o wa ku rhandza mara maybe ku na kun'wanyana hamba ka nyenyaka ku swa fana a no va wexe laya. Maybe ku nga va na siku rin'wanyana a endlelaka nsele. It's just unfortunately a nge ku byeli ku namuntlha na ndlela nsele. Papa lavaya va nga nghena laha ndzhaku va ri a no lava ku n'wi khanya mhani loyi a no lava ku n'wi ku n'wi dyondzisa leseni nhlamulo. Ma ni twisisa nyana? So sweswo swilo hi swi vulavulaka swi le ku endlekeni ene swa endleka. Se majita malama ma nga kurisela kwalomu ma nga kurisa kona. Rhandza timali maybe va n'wi promise whatever a ti kuma ku ku handzukile va n'wi byela ku wena ni u tele laha leswi na leswi ha tirha laha a yi vulavuli hi wena u nga handzuka. Swi boha ku loko ku fikiwa ndlwini loko mi khoma mi ta byeriwa nhloko ya mina ya pandza he na vabya he swi ku yini he swi ku yani kasi munhu wa ha zama ku hola.